Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mor bái, eno beci kúcir hotá. ARSAr matár helmet dekíyere Mogottu ehón matá gurani dóri giyé. ARSAr matár helmet zibá diyé, ín dekíyere Mogottu ehón Mogor social media mazé ín agaura. Mane ki, oin zol fúnai giyé tarattún. Buijjó na? Fúnor mazé petrol tel diyé fúnai giyé tarar. Mor bái, yián zibá ARSAr fuainde commander ókkole matár mazé helmet diyé. E helmet ibáttu bout dile gorí fare na, tuáñr bái yián. Ki buli hoilé, ibár lói mane, ibá helmet ibá tákile, oke toke zibá wireless asé, ibá no lage bóle, buijjó na? Direct helmet ottu ki hotá hoi fare, en hoódde. Mor bái yián dua goró, ARSAr bái yián dólla aró torki ehón, alhamdulillah, ehón agagura fura duniyar mazé tiyai giyé. ARSA hoódde jamat ibá hondilla powerful de yián, fottí zone sini ki. Ehón zeni Bangladecor army chief ókkol asé, itará hoódde ki gorer, itará lói, itarár babote hotábattá hoór, buijjó na? Mor bái yián ókkol. Aijja ARSA ibá ki goilló? Ibá ARSA, ibá ki ARSA? Ibá ARSA, ibá ye de asé, aijja Bangladecor military de asé, conference ot boiyare boyan gore de, héndilla tokkal loi giyé goi. Ibá ki ARSA? Aijja Bangladecor military to zodi tará confuse ot fori giyé de óite gele, Mog bagi ki goribo hon lager onora buzi faror. Toi hiyar bade to, yiánti, toi yiánti ziyán report ana giyé, yiánor mazé bóle, itará report ma lekódde zibá mediar nam óilde DRF. Buijjó né? Ibá government or media, mor bái yián. Ibá hono public media no, government or media. Yiánor ma lekódde foila cúrur mazé, foila cúrur baror mazé, Bormar bútore átiyar dóijje de dhayor bútore, hátiyar loiyare maramari dedde dhayor bútore, foila cúrur mazé bóle ballistic auto, ballistic tikka lok faiyé de, tikka findé de lok faiyé de, Arakan Rohingya Salvation Army. Ibáre lok faiyé yián hoór. Te zibá tikka matát diyé, ibár nam óiye de barin mikká MICH, lamba ma lekí de Modular Integrated Communication Helmet. Hondilla ma bala soya bazir. Te zibá tará bóle helmet matát diyé, ibá bóle MICH, Modular Integrated Communication Helmet. Ibá communication device join goijjá. Uggwá hotá mesal dóro, ibá endilla helmet zodi 500 maincé zodi matát diyé de óite gele, 500 manúic, uggwá hotá ekkán Mongdo Busidong dóro, town or mazé 500 manúic asé, endilla helmet matát diyé de manúic. Kintu zodi ezzone hotá hoódde óite gele, ar uin 499 zon manúic bekkúne fúnibo. Falla hoddúrot, falla ki gorór, telifón no laibo mor bái yián, walkie talkie no laibo. Zibá uggwá wireless asé, wireless or zorurot no, helmet zodi ibá matát diyé de óite gele, matát tikka ibá zodi matát asé de óite gele, onoráttu helmet no, wireless no laibo, bade telifón no laibo. Onorá helmet ibátte hotá hoi faribá. Falla bái hoddúrot, dosana bái hoddúrot, en hoi ar, buijjó né? Ibár system héndilla de bóle. Te hiyar bade ar uggwá zibá bóle tará hátiyar loiyé. To helmet ibár mazé bóle, ibá protection hén hoilé, ibá uor mikkátti 9 millimeter. Uottú zodi hé mikká helmet ibát zodi matát tikka ibát zodi guli gula foredde óite gele, manúic ibá luksan no óibo, helmet ibáye kaa gorí félaibo en hoódde. Tene hiyar baade ar tará uggwá zibá ar oinno oinno device ókkol helmet ibár mazé, tikka ibár mazé golai asé. Baade tará uggwá zibá ar átiyar loiyé. Átiyar ibá bóle automatic gun ibá. Tuñí héçe gula boijjá asé. Toi eçé de borabor clear gorí no leké yá. Átiyar ibár mazé gula hoówa táibo de, no táibo de, híyan honó no leké, osubida nái. Mesal, átiyar ibár mazé zodi 50 guli gula haçe de óite gele, átiyar híba tanile automatic gula hín solat táibo, 50 zetún no fura, hétun átiyar ibá solat táibo. 50 gula hín zodi fura giyé goi de óite gele, átiyar ibá automatic bon ói zaibo. Te itará hoódde endilla átiyar ibá hone faiyé, itará zodi baár decótti modot no gorédde óite gele, baár decór modot loiyaré itará ham ín no gorédde óite gele, itará átiyar ibá faiyé honte? Ibá foila cúrur mazé átiyar dóijje de dhayor bútore Arakan Rohingya Salvation Armyr átor mazé dahá giyé. Honó átiyar dóijje de dhayor átor mazé dahá no za. Ela Bangladecor military zodi héndilla confuse ódde óite gele, Bormar Mog bagi kene óhon lager? Seraibo, seraibo itará. Dolu maribálla thaim no faibo. Allar rahámot. Te itará military ine, Bangladecor senabahini ine, conference or mazé hoódde hotá iín. Bade átiyar ibá iín beci tuango tuango decór mazé táke de. Buijjó niya? Iín zendilla veto power dec asé fañssán, hítarattú asé, Raciattún do already asé, Cinattú asé, endilla Americanottún, United Kingdom, France, ar zidún Israelottú asé, kiyólla Israelore Americane de deba. Tó ar oinno oinno ziín tuangor dec ókkol asé, beci tuangor dec, tarattú yó táibo. Tin dec iínot tinot mazé hono, inde hono táibo de yían dahá no zar. Te héndilla kimoti hátiyar itará iín faiyé hoçé, itarar hámahákka de dhoóñr dece modot gorédde óit fare, ziín matát mazé tikka diyé híin loiyaré, hátiyar loiyaré. Ar oinno oinno device ókkol ziín dahá giyé, iínoré hámaha itará baár decottí itaráre modot goríyaré ham solabar de óit fare, hén hoór. Te macállah, yián ekkán de bicí kúcir hóbor. Hotá ende eddúr mabur aigiyé, bicí lamba cuça gorí laikké. Te yiánor mazé Bangladecor military foijjonto confuse ói giyé de yián hoitó somodde hás gorí. Bangladecor military zodi confuse gorí ARSAr babote karguzari iín dedde óite gile, mobbagi hottáran jinis. Hétolla añárar báiyainde etodin strong goríyaré duniyar muúntu dahái no fare de híanoré, aijja 26 tarikót aiyaré duniyar muúntu strong goríyaré dahár, macállah, bicí kúci lager. Bekkúne dua goríyum, Allar ottún di asé, Allar mujahéd todinore gabi modot foóñsa, incállah. Aró foóñsibo. Te hár ottór mazé hoót así, mobbagin daibo, daibo hámaha. E tinnán cóor iínottún itarattú táite muckil ói zaibo. Ela military zodi endilla report niyalaiyaré duniyar muúntu dahá dóite gile, mobbagir hálot ki óibo? Tará yó haille bine niyalaibiya. Itarare Raciyaye modot gorédde, Musolman dece modot gorédde, Turkiye modot gorédde, baade asé, OIC modot gorédde. Héndilla tará yó niyalaibiya, haille bogi zogi report ekkán mobbagir midiyattún hámaha niyalaibiya, buijjó né? Entezar goró, onora dekíba incállah. Tó baki hotá eddúr. Tó e bec kom óile onora thani thuni no félaiba. Golot solot óile maf gorí diba. Sair dinna duniyai hone hotún zaigói, Allar haré hotún loiya biccác nai, maf gorí diba bec kom óile. Assalamu alaikum.